Shalom. Bakunzi b'ikiganiro cy'Ijambo ry'umunsi. Ndabaramukije cyane mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Ndabashimiye ingene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Mwami Yesu abahezi umugisha mwinshi. Uyu munsi wa none rero hari ijambo rigufi riri ku mutima wanje. Rivuga hejuru ya Faveur. Ndavuga ibintu bitatu bituma Faveur iguma ku muntu. Umuntu arashaka kugura Faveur no munsi ejo akayitakaza. Umuntu arashaka kugura Faveur mu rudandazwa ejo agahomba. Umuntu ashaka kugura Faveur mu bintu kanaka bigaherejo, ariko ari ibintu bitatu nahishuriwe bituma Faveur y'Imana ikuma ku muntu. Dusome mu gitabo cy'Itanguriro igice cya 39 umurongo wa 2 no wa 3. Uhoraho abana na Yosefu bituma aruranirwa aba mu rugo rwa shebuja umunyegiputa. Shebuja abona yuko Uhoraho ari kumwe nawe kandi ko Uhoraho yamuhaye kugira ikiganza cyiza kuca akoze ko cyose. Yosefu yagiye kwa Potifari, yadandajwe na bene se. Abantu bavukana baramugirisha ari kubera inzozi yari yarose. Bahejeje baramugurisha. Ageze ahantu yagurishijwe agera kwa Potifari, ahagira Faveur idasanzwe, ahagira ikiganza cyiza cy'Imana kidasanzwe. Umva uyu murongo wa 3 wavuze ijambo ryiza, wavuze ngo shebuja Potifari abona yuko Uhoraho ari kumwe nawe kandi ko Uhoraho yamuhaye kugira ikiganza cyiza ko cyakoze ko cyose. Nkisomye umurongo reka ndakwifuriza wewe ufise abakozi ukoresha, Imana iguheza abantu afise Faveur. Hari igihe Imana izuguhuza n'umuntu ugasanga aho kungukura homba, Imana iguhuze n'umuntu ariko Faveur y'Imana. Yosefu ageze kwa Potifari yagize Faveur idasanzwe. Umurongo wa 4, Yosefu atona kuri we aba ingendanye yiwe maze amuhindura umubwirizwa wo mu rugo rwiwe, amuzeza ibyo yarafite byose. Umurongo wa 5, maze uhereye igihe yamugize umubwirizwa wo mu rugo rwiwe akamuzeza ibyo yarafite byose, Uhoraho acaha umugisha ugo rugo. Haleluya. Uhoraho acaha uwo mugisha ugo rugo rwa Potifari. Agira umugisha kubera iki? Kubera Yosefu. Kubwa Yosefu umugisha Uhoraho kuvyo yarafise byose byo mu rugo no mu ndimiro. Igitangaza cyabaye ukuye mu rugo rwa Potifari no mu mirima ya Potifari yaragize umugisha kubera Faveur y'Imana ari kuri Yosefu. Haleluya. Ndakwifurije kugira Faveur y'Imana, ndakwifurije kugira ikiganza cyiza cy'Imana ku buzima bwawe. Reka mbabwire ibintu bitatu bize bituma Faveur y'Imana iguma ku muntu. Ikintu cya mbere n'ubuzima bw'ubwihisho, secret place, ikibanza kibanga, ikibanza ubamwo uri wenyine. Bene data mureke ndababwire, hariho abantu bakora ikosa ryo kuja gukora ibyaha mu bwihisho ngo ntibakubona, Imana kirakubona. Kandi uko urabikora niko Faveur y'Imana iri kwirava ku buzima bwawe. Ikibanza cy'ubwihisho utebamwo, haleluya, nico kizatuma Faveur y'Imana iba ku buzima bwawe. Mbega muri ubwo bwisho bakora iki? Muri ico kibanza urahubakira ubusabane bwawe n'Imana. Reka mbabwire ikintu kimwe. Yosefu muka Potifari yaramwifujije, amaze kumwifuza yifuza ko baryamana. Aragenda muka Potifari agerageza uburyo bwose, arafata impuzu yiwe yereka umugabo wiwe. Umugabo wiwe arababara cyane, bamujana muri prison. Bamujanye muri prison, ngo kikadagira muri prison, ngo Imana imuheza ya Faveur, ngo umukuru wa prison aramukunda cyane, amuha kuganza abandi. Mureke mbabwire, handi mu bwihisho, handi wa mugore yamufatiye yahagaragarije Imana, aravuga ngo ntibikunda, urambesheye, nta cyaha twakoze naho bamfunze nta cyaha nakoze. Mva ndababwire, wewe original ni wewe wo mu bwihisho utari kumwe n'undi muntu. Wewe original ni igihe uri wenyine, urifite telefone yawe, nta wundi muntu muri kumwe, ivyo ukora uri wenyine, ni wewe original rero. Ni wewe original. Bene data, ubwihisho bwacu bwa bwihisho bwo kubana n'Imana, haleluya, nibwo butuma ubuzima bwanje bugira Faveur ubuzima bwose. Dawudi Samuel Imana yaramubwiye ngo genda uje kwa Isayi, nabonye y'umwami. Isayi azana abahungu be 7 bose, aburamo n'umwe, ariko aravuga ngo arakandi gahungu gatoye. Kubera ubusabane bwa Dawudi yari yarageze mu bwihisho abandi bose batabizi. Samuel ngo amubonye aravuga ngo dore umwami wa Isiraheli nguriye. Amen. Kugira ngo Dawidi yica Goliath yabanje kwica idubu mu bwihisho aho abandi bose batazi. Ndagusabe ndakubwira ikintu kimwe, ndakugendera inama. Ubwihisho bwawe bumeze gute? Haleluya. Nikuze ukora uri wenyine.
ni kuza ukora muri secret place, cya kibanza kibanga ryawe n'Imana. Uzi ukora iki aho hantu, niho hazotuma ugira faveur y'Imana. Mu gihe ukora iby'umwijima muri hahandi hataboneka, ubuntu bw'Imana buzosikara bukuvako. Ariko igihe wiyugarana hahandi ukaguma uhimbaza umwami wawe, faveur y'Imana izaba ku buzima bwawe. Icya kabiri, babwira icya kabiri gituma faveur y'Imana iguma kuba ku muntu no guca bugufi. Bene data, hariho abantu bari baragiye faveur idasanzwe y'Imana, ariko kubera ubwibone uyu munsi bashizwe hasi. Mu migani haravuga ngo igice cya 16 igice cya 11 umurongo wa 2 ngo ubwibone buje niho haza guteterwa. Ubwibone iyo buje niho haza guteterwa, ariko ubwenge mu bana nabicisha bugufi. Amen, amen, haleluya. Guca bugufi ni kimwe gituma faveur y'Imana iguma ku muntu. 16 umurongo wa 18 ubwibone imigani, ubwibone bwitangira imbere yo guhona. Ubwibone buza bwitangira imbere yo guhona, kandi umutima wihaya witangira imbere yo kugwa. Ku gice cya 22 umurongo wa 29 umurongo wa 23 haravuga ngo ubwibone bw'umuntu buzomusubiza hasi. Ubwibone bw'umuntu buzomusubiza hasi. Ibintu bitatu bituma faveur y'umuntu imugumako. Icya mbere ni ubuzima bw'ubwihisho, ubuzima bwo kubana n'Imana. Icya kabiri ni uguca bugufi, kubaho mu buzima buciye bugufi. Ndagusavye, ndakugendeye inama ubeho mu buzima buciye bugufi. Dufite Imana. Bibiliya ivuga mu gitabo cya Yakobo, haleluya, ngo nizishira hejuru umuntu. Ubwibone bw'umuntu buzabumusubiza hasi. Ikintu cya gatatu kiza gituma umuntu faveur y'Imana imugumako ni ubuzima bwo gusoma ijambo ry'Imana no gusenga. Iyo buno buzima bwawe bwo gusenga, bwo gusoma ijambo ry'Imana, bwo kwiyatura ku ijambo ry'Imana iminsi yose, iyo bwabaye develop mu buzima bwawe, faveur y'Imana ugendana nayo. Haleluya. Bavandimwe, ndakwifurije guhura na faveur y'Imana. Faveur y'Imana ikugumeko. Ibi bintu bitatu bibe priority ubuzima bwawe, ubuzima bwawe bw'ubwihisho, uzutindana n'Imana aho abandi bantu batabona. Hariho abantu baza baje kwerekana ko babana n'Imana muri public. Oya, banza wubaka ubusabane bwawe uri wenyine. Nuheza icyo kintu, Imana iguheza umutima uciye bugufi. Icya gatatu, gusoma ijambo ry'Imana no gusenga bizatuma faveur y'Imana ibe ku buzima bwawe. Ndakwifurije faveur y'Imana mu buzima bwawe. Yosefu yagize faveur y'Imana kubera iki? Ubuzima bwe. N'igihe bakuru be bari baramugurishije, yagaragaje guca bugufi. Arababwira ngo nta kibazo, n'Imana rero biteguye. Imana iguhezagire cyane. Ndakwifurije bino bintu bitatu. Reka ndagusengera. Data, mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, ndagukunda, ndagushimiye Mana. Uduhe uyu mutima uciye bugufi, uduhe buno busabane bwawe nawe Mana, twubake imigenderanire yawe nawe. Turifuza, turasabye faveur y'Imana uko bukeye ishishikare kuba ku buzima bwacu Mana. Turakeneye faveur idasanzwe y'Imana mu byo dukora, mu miryango yacu. Amahoro ya Kristo Yesu aratukomewe n'abantu bose, ashibamira ubuzima bwacu mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.